Kindlasti mitte ei ole olnud, vaid spetsialist ja huvitav. Ja see kõikide pigem
viimane minut ja meie laskekavad vägi niimoodi võiks öelda, et tänasel päeval on rajal. Nii noorem generatsioon Sapa Ermits kui ka vana tolija sinu kõrval siis on esimesena meil rajale startmas Gheorghe kompromeeniast, ma elan üldjal kool.
Thank you.
Samat ei antaa tulla! Lyö! Jalka alle! Samat ei!
sieltä Norra ääre startis 2.50, ja oli siis netis täna startiin tulnud. Ja Rene on praegu jälgimas siit juba distantsi läbimise järgselt seda võistlust. Seal juba ta Roland ja seal ka ülejäänud ilmselt meie poolt. Yeah.
this one.